Bafowethu ipresident yenu uPresident Cyril Ramaphosa ucele ifamily meeting namhlanje ngo-6 o'clock. Mayithi qala le yakhe meeting siye saba neyethu ifamily meeting. And uba ngabe uyazazi into yoba wena awuthethi le language esiyithethayo, against lento esibhizi ngayo enokwenza futhi nosuku olukhulu i-30 zikaJune, ndicela ugqithe le video is not for you. Apha ndizothetha neBamagwera Vamina. Apha ndizothetha nabantakwethu nabafowethu neingane zakithi nabanakwethu nodzadze, my brothers and sisters. Ncam apha bafowethu kona asilindelanga ncam into yoba uPresident Cyril Ramaphosa amenya athi singalindelanga futhi into yoba makathethe le language yethu, but into esingazuyivuma into yoba afike azothetha izinto ezizajika zisihlabe. Sekungathi angaba very careful ngamagama akazathi awathethe namhlanje, because kulate ngoku seyinde gqidi le ndlela esesihambile. And uba ngaba uzawuza azothetha into engathi ayivakali, uzakwenza into yoba ikho indlebe zethu zibe ne-coating wool, kungene ngapha kuphume ngapha. Uye wathula, ayiqalanga namhlanje yonke lento, wakhetha ukuthula yena. Ngoku ngomzuzu wokugqibela xa singenile kuJune, ufuna ukusixelela into ufuna ukuba ne-family meeting. Sekungathi kuleyo family meeting yakhe anga-understanda into yoba i-South Africans right now zithi sezixolele ondenze. Ndinamagama engithanda ukuwasebenzisa katata uNelson Mandela apho wathi khona uba ngaba kungenzeka into yoba i-ANC yenze lento yenzekwa yi-apartheid government, nize nina ama-South Africans nenze pha kwi-ANC lanto i-ANC eyathi yayenza kwi-apartheid government. The very same tata uMandela ndizayifaka futhi le video ndithetha ngayo yakhe apho evakale sithi khona xa nizama nifuna izisombululo nize nenze ngocwangu, nenze ngepeace, ngandlela zonke ningathi nenze ngazo. But ingatsho loo nto into yoba when all and if all fails mele nisonge izandla. Akayi-encourage engayikhondoni i-violence, kodwa uba ngaba yona sombululo, yona solution, let it be. Ngindive andizanga kuzo pusha i-violence, ndi-against i-violence. And ndiyathemba ni-aware into yoba yonke le ndlela sihamba ngocwangco. Akukho apho nizawusiva si-encourageana nomcimbi onokwenza ne-looting. Akukho apho sizawuniva si-encourageana nento ezinokwenza nokubreakwa komthetho, because into esiyilwelayo thina kungoku sirhalela ukuba kube ne-law and order aphezweni lethu. uPrince Mthomeni bafethu ubuyile ne-feedback phansi kwalanto njengoba sizama uku-amend ezinye zezinto kwi-constitution ebamane bejika basibethe ngazo bazisebenzise. La enye yazo kula mcimbi onokwenza nala preamble yoba i-constitution le yethu caters for everyone who lives in it. Sathi sicela into yoba iclarifywe lanto into yoba la constitution xa yayisenziwa yayilungiselelwa ama-South Africans. Babengekho sasingekabi nayo le ngxaki esinayo ngoku, njoba sebengathi ngoku bafuna ukubafaka ukusinyanzela ngabo. But into endiyithandayo ngama-South Africans ayenze clear into yoba anizusinyanzela into yoba masiphile nabantu esingafuna ukuphila nabo, because kuzajika kungabikho mnandi. So ibuyile into ethi izinto ezifana neziya kubonakala ingathi ugovernment akafuni ncam ukuzilungisa. Yabuya enye into ngaphezulu ethi imicimbi efana naleya every child has the right to education, since sinokukhalazela into enokwenza nabantwana bethu bangafumani space bona apha ezweni labo, because ukuthini kuprioritizwana nabantwana bokufika. Into ezinjalo bathi abafuni ukuzithini ukuzi-amenda. Wathi umbuzo wethu singama-South Africans, what was the point of South Africans being invited into yoba bazoparticipate kwinto abayaziyo bona into yoba abazovuma ukuyi-amenda. Le indlela esesihambile indegqithi bafowethu into yoba bazothi ngomzuzu wokugqibela bafuna into yoba masirhoxe okanye bafuna into yoba mabasirhorise.
kuledi noko ngoku. Ndiyarhalela ukuziqhatha ngento ethi inoku President Cyril Ramaphosa ukhona umuntu owamhlebela into bayindoda. Vuka emaqandeni. Phakama, vula umlomo uthethe. Yonakala. South Africans. Didibana nevideo kaVuyo. uVuyo yi-leader ye-ATM, yenye ye-political parties esizibona ziphakama. Banayo into ethi ikhona ipart esibonisa ngongathi umela abantu besizwe. Ndingatsho into ba ndimthemba 100% because nayo sengasijikela ngomzuzu ugqibela kodwa kwelithutyana December esamele thina sathethelela thina. uVuyo uza nento ethi sebefumene ukuhoriswa i-threats since engomnye wabantu abaphusha lamcimbo nokwenza nephalaphala. Ude wathatha wayoreporta into yakhona epolice station. Wangathathelwa inhloko. Zibuze ke ngokuwena uba ngaba abantu abakhulu kangaka abasirepresenta eParliament bakwazi ukuba baphiliswe ngalandlela leyana. Bathi xa beyovula i-cases kwabona zijike zingathatheke engqondweni. Ungubani wena? South Africans. Le into ndifuna into yoba omnye nomnye abe ne-family meeting nesiqu sakhe. Into yoba wafika uPresident Cyril Ramaphosa wasigrogrisa. Sizimisele ukwenza ntoni come the 16th of June 2026, which will be anniversary yethu ye-50 years. Sizimisele ukwenza ntoni nge-30 zikaJune 2026. In case ubuya nento efuna ukusigrogrisa. South Africans, singabantu bocwango thina, singabantu bothando. Amapolisa esinawo eSouth Africa phofu amanye sewegxothiwe, amanye sewesuspendiwe, about 250,000. Ngakulo number khona inumber seyiminasekile. Sibuye sinamajoni masotsha ayingapha amashotsha esinawo ngoba le into yeSouth Africa yonke jikelele. Ndike ndadibana nentetha ethi if you want freedom, you've got to fight for freedom. Nobody's going to give you freedom. Ndikhalela into yoba siyafuna ukumhlonipha uPresident Cyril Ramaphosa. Kodwa sengathi naye angathi xa kazavula la mlomo wakhe azuba hayi noko sokuyavela ngoku kuma-South Africans. Ngoba le imfazwe asisalweli thina. Sesilwela abantwana bethu. Ndike ndadibana nevideo apha omnye wabafowethu wanemagama kawathetha. Komnye umuntu xa kewamamele uzawathatha la magama awanambithe ngendlela efunwa nguye. Xa kathetha umfowethu uye wathi ukuhamba bona bazawuhamba. Whether bahamba vertical, bahamba perpendicular, okanye bahamba vertical. Kodwa ukuhamba bona yinto abazawuyenza. I am pleased to confirm into yoba iNigeria nayo ivakala nento ethi sebekhona abantu abaregisterile into yoba bacela ukugoduswa. Bayoyika bayibona lento ezayo. More than thousands. Yes, to some that is just a minimal number. But the mere fact yoba kwa ama-Nigeria, because ngabona abantu futhi abadelelayo abayana, but the mere fact yoba sebenabo seyikhona into ethi sifana nezo. Ndithi South Africans kuyavakala. Izingqi zenu ziyavakala. iMalawi iyazilungiselela nayo. iGhana ngabona abantu futhi endibona ngathi basihloniphe ngendlela engumangaliso. Ngoba ngabona abantu bokuqala baye bathathwa bahamba sebephinde babuya futhi bazothatha abanye. Sizamva uPresident wenu intoba uzafike athethe athini. Namhlanje nge-7 kaJune 2026 ngo-6 o'clock. Whether uzafika nisombululo okanye uzawufika ezogaslightana nama-South Africans. Ndiyanithanda bafowethu kakhulu futhi. Choose peace rather than confrontation, except in cases where we cannot proceed, where we cannot move forward. Then, if the only alternative is violence, we will use violence.
Yes, people fled from their countries because of the political climate, whatever it is. We don't necessarily know what makes anyone pack their bags and come to South Africa, but it is always for a political reason, although of course we have lots of criminals who also take advantage of that fact. It becomes a problem to actually make pronouncements and say that it is all okay. It's not. Just tell us about the death threat. You know, I was meeting my colleagues. I get this SMS saying, I think it was saying, you are talking too loud about this Phala matter. You better watch your steps or better watch yourself. Yes. I just look at the SMS. I was like, oh, okay, maybe they are trying to threaten me. But I went to the police station to report the case. Unfortunately, the issue with our police is that sometimes they don't take political cases such as getting death threats seriously. And it is so discouraging because we even have a PKTT, which is focusing on political killings, meaning political killings is a thing and it's serious. However, at a national level, they don't take it as seriously as they should be. So, but I was like, okay, I'm not going to be threatened by someone from not doing my work because, you know, we come from, we're following generations of people like Abo Steve Biko or Robert Sobukwe or Mamoini, people who boldly and courageously fought for our country. I can't just receive an SMS now and then I start shivering and, you know, I then start to say, you know what, I'm going to keep quiet just over an SMS. Whereas the people that are our inspiration, they went as far as going to prison. They were victimized by the police because South Africa can't go anywhere if the people that are in power now or the people that we have in our politics now, firstly, can't speak truth to power and can't really advocate for what is right in the country. So imagine if they're doing that to you as a member of parliament, what's happening to Joe on the street? Yeah. It's a case of, if you look at the entire, I don't want to say continent, but I think the politics all round, whether it is in first world countries, it is developing countries, you are going to have people being silenced for their views. Others, they get to be taken out